Ok, nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los mus tham pem ua ib qho kev xav rau peb sawv daws tau xav thiab tau mloog ua ke na yom. Yog li ntawd nyob rau hauv daim video no kuv yuav tsis los mus tham ntau ntau txog ntawm kev ntseeg dab Vajtswv Yexus nyob rau hauv no rau hnub no. Tab sis kuv yuav los mus tham hais tias qhov kev tseem ceeb rau txoj kev ua neeg yog dab tsi no na. Mas yog li ntawd kuv xav tias cov information kuv tham rau daim video no mas tej zaum ib txhia yeej paub paub lawm yom. Txawm yog hais tias paub lawm los kuj haj yam zoo, tej zaum muaj ib txhia kuj ho tsis tau paub los yog tias tsis nco qab txog li ntawd, es uas kom ho pab txhawb tau sawv daws txoj kev to taub txog txoj kev ua neeg thiab qhov twg tseem ceeb rau yus no na. Mas yog li ntawd tej zaum txoj kev tham hnub no kuv yuav tsis nyob rau ib lub ntsiab lus xwb, kuv yuav los mus tham ob peb lub ntsiab lus ua ke nyob rau no. Es txawm yog li cas los kuv cia siab tias nej yuav los mloog thiab yuav txhawb tau sawv daws lub dag lub zog na, ok. Xws li qhov thib ib ntawm no, peb yuav tsum paub hais tias peb yog leej twg no na. Xws li peb yog ib tug neeg Hmoob no, yog ib tug neeg Hmoob li cas no na. Yog vim li cas peb thiaj yog Hmoob, peb thiaj tsis yog Mab yog Sua yog Nplog yog Pub Thawj yog Daum yog Mes Kas no na. Mas nyob rau ntawm kuv tus kheej mas kuv ntseeg hais tias thaum peb muaj txoj sia nyob nrog rau daim nqaij cev tawv no, peb yog peb ib haiv neeg. Tab sis thaum peb tuag lawm es yog peb ho muaj ntsuj plig no los peb cov ntsuj plig ntawd nws ho yuav yog nws ib haiv ntsuj plig thiab. Qhov no txhais tau tias peb cov ntsuj plig tsis yog Mes Kas cov ntsuj plig, peb cov ntsuj plig tsis yog Mab yog Sua cov ntsuj plig no na. Yog li ntawd qhov hais tias peb yog Hmoob es peb tsis yog lwm haiv neeg no mas nws zoo li no. Vim peb muaj peb ib co khauv tshawm los mus roos, los mus tuav thiab los mus tswj kav peb haiv neeg kom peb yog peb ib pab ib pawg, uas peb tsis ua li lawv ua, peb tsis coj li lawv coj, peb tsis ua li lwm pab lwm pawg neeg ua no na. Qhov no thiaj qhia tau hais tias peb yog peb es peb tsis yog lawv no na. Mas qhov no yog ib qho tseem tseem ceeb uas kom sawv daws to taub li ntawd. Mas qhov uas qhia tau tias peb Hmoob yog peb Hmoob, peb tsis yog lwm pab, uas lawv yog lawv, lawv tsis yog peb no mas yog los ntawm peb cov identity uas nws yog peb ib co khauv tshawm ntawm no. Mas nyob rau ntawm cov identity ntawm peb Hmoob no mas nws muaj cov tseem tseem ceeb xws li ntawm no: ib yog txoj kev ntseeg, ob yog peb cov lus, peb yog peb cov ris cov tsho, plaub yog peb txoj kev coj noj coj ua, tsib yog peb txoj dab neeg haiv, rau yog tej yam peb ua xws li yog noj tsiab peb caug tej ntawd. Mas rau yam no mas nws yog rau yam loj loj uas los tuav peb ua ib haiv neeg uas peb yog peb, peb tsis yog lwm pab lwm pawg, lawv yog lawv, lawv tsis ua li peb, peb tsis ua li lawv no na yom. Dhau ntawm rau yam tseem tseem ceeb no lawm nws kuj tseem muaj ntau ntau yam, tab sis cov no kuj yog cov me zog xws li peb tej zaub tej mov peb noj, peb tej riam tej txhuam peb siv, nrog rau tej qhov cub qhov txos uas peb muaj ntawd. Mas cov no yog ib co los mus qhia los yog tias identify hais tias peb yog peb, peb ua li peb ua, lawv tsis yog peb lawv thiaj tsis ua li peb ua, lawv thiaj ua txawv peb no na. Ces cov no thiaj yog cov los mus tuav hais tias peb yog Hmoob no na. Mas yog li no nqe lus nug ntxiv no ces peb yuav nug hais tias ua li ne cov khauv tshawm no puas tseem ceeb rau peb, puas tsim nyog peb ua txuas ntxiv mus lawm no na yom. Qhov tseem ceeb thiab tsis tseem ceeb no mas nws poob los rau ntawm koj tus kheej txoj kev xav lawm na. Tej zaum peb ib txhia yuav xav hais tias nws tseem ceeb, tab sis ib txhia kuj ho xav tias nws tsis tseem ceeb lawm. Txawm peb tsis muaj cov khauv tshawm no los mus identify tias peb yog Hmoob no los peb yeej tseem yog neeg no ces tej ntawd nws tsis tseem ceeb lawm no na yom. Tab sis yog thaum peb tsis muaj cov khauv tshawm no coj los mus cais hais tias peb yog peb no ces peb cia li tawg mus ib pab neeg uas mus nyob sib xyaw pem dhawv nphoo ntxuas nrog lwm pab lwm pawg neeg zoo nkaus li cov me nyuam uas tsis muaj niam muaj txiv lawm no na yom. Mas cov neeg zoo li no mas nws muaj coob heev nyob rau lub ntiaj teb no na, vim hais tias lawv poob lawv cov khauv tshawm tag lawm no na. Tab sis thaum peb poob peb cov khauv tshawm tag lawm es peb mus sib xyaw pem dhawv nrog lwm pab lwm pawg neeg no, ua li lawv puas suav hais tias peb yog lawv thiab no na? Qhov no mas peb twb pom meej meej kiag ntawm peb lub qhov muag lawm, lawv yeej tsis suav hais tias peb yog lawv no na. Muab piv txwv kiag tias peb nyob lub teb chaws Amelikas no na, cov khej dub no thaum ub cov Amelikas dawb no mus txhom lawv, cia li mus txhom li tej tsiaj tsheej nkoj tuaj ua qhev nyob lub teb chaws no xwb. Ces yog li no lawv poob lawv cov khauv tshawm tag lawm, lawv tuaj coj ib yam li cov dawb no coj, lawv tej npe tej nyuag kev ntseeg ntawm lawv los puav leej zoo ib yam li tej Amelikas dawb lawm xwb. Tab sis cov Amelikas dawb no yeej tsis suav tias lawv yog cov Amelikas dawb no pab pawg no na. Mas yog li ntawd kom peb to taub hais tias txawm yog peb tso tseg peb cov kab lig kev cai, peb cov khaub tshawm no es peb tsis ua lawv los lawv yeej tsis lees txais peb hais tias peb yog lawv pab lawv pawg no na. Lawv yeej tseem muab peb ntaus nqi hais tias peb muaj peb pab peb pawg no xwb os. Es nej cov txawj ntaub txawj ntawv ho xav paub tias khaub tshawm zoo li cas no los cia nej mus nyeem Doctor Gary Yelly nyob rau sab Australia ntawd cov article uas nws tau sau na yom. Mas Doctor Gary Yelly kuj yog peb ib tug tub Hmoob kawm tiav rau sab anthropology los yog tias sab khaub tshawm no, ces nws kuj tau los mus sau ntau ntau daim article hais txog khaub tshawm. Kuv kuj tau nyeem nws daim puav ntawv rau puag thaum xyoo 2000 ntawd lawm, tab sis mas tau ntev ntev lawm ces kuv kuj tsis paub tias xyov nws cov ntaub ntawv ntawd puas tseem nyob li cas lawm. Mas yog li ntawd tau muaj ob lub as thiv tas los no kuv kuj mus tshawb ces kuj tseem pom nws qhov website nyob thiab. Tsis tas li ntawd kuj tau pom nws sau ib daim ntawv tawm los mus teb rau ib tug kwv tij Hmoob uas nws mus ntseeg dab Vajtswv Yexus lawm, tau los mus sau ib phau ntawv hais txog Hmoob cov kab lig kev cai. Mas tus kwv tij Hmoob no nws lub npe hu ua Swm Looj Khab no, nws kuj yog ib tug neeg nyob ze rau ntawm Saub Txawj Teev thiab, ces nws tau los mus sau ib phau ntawv hu ua Hmong Animism, A Christian Perspective no mas nws kuj hais phem kawg nkaus rau Hmoob cov kev ntseeg na yom. Mas nyob rau phau ntawv no nws kuj tau los mus sau tias Hmoob cov kev ntseeg yog ib txoj kev ntseeg uas los mus pe hawm dab Ntxwg Nyoog los yog tias Satan ntawd. Tsis tas li ntawd Hmoob mas niam ua dab qhev npaum ub npaum no no na. Dua li ntawd lawm nws tseem los mus iab liam hais tias Hmoob mas niam tshub muj tsim txom cov Hmoob uas mus ntseeg dab Vajtswv Yexus ntawd lawm no thiab no na. Mas Doctor Gary Yelly kuj tau los mus sau tau ib daim article los mus teb tus kwv tij Hmoob Swm Looj Khab no nws phau ntawv yom. Yog li ntawd kuj ua tsaug ntau rau Doctor Gary Yelly thiab uas nws tseem yog peb Hmoob ib tug tub txawj tub ntse uas sawv los mus tiv thaiv peb Hmoob tej kev cai dab qhuas ntawd. Tsis tas li ntawd thaum twg kuv muaj sij hawm no kuv mam muab phau ntawv no coj los mus nyeem tej qho uas yawg Swm Looj Khab no tau sau thuam Hmoob txoj kab lig kev cai ntawd rau peb mloog thiab seb nws ho sau li cas na. Mas kom peb to taub hais tias qhov uas cov uas mus ntseeg dab Vajtswv Yahweh lawm pheej rov los thuam Hmoob kab lig kev cai, rov los mus tias Hmoob mas niam ua dab qhev npaum ub npaum no, niam noj dab qub npaum ub npaum no no mas yog los ntawm lawv cov saub na. Tsis yog hais tias lawv nyob nyob es lawv lam tau lam los hais li ntawd rau peb cov Hmoob, tab sis yog los ntawm cov saub li Saub Txawj Teev thiab yawg Saub Swm Looj Khab no na. Ces lawv cov no yog los muab cov tswv yim los mus txwm Hmoob, los mus cob qhia tej kev ntxub ntxaug kev cai pab cai pawg li no rau Hmoob, ces Hmoob thiaj paub rov qab los mus thuam Hmoob hais tias ua Hmoob cov kev ntseeg mas niam yog cov kev ntseeg uas pe hawm dab noj nyoog haus txias, pe hawm Ntxwg Nyoog npaum ub npaum no li ntawd no na. Qhov txuas ntxiv no mas ua li ne peb Hmoob muaj ib co kab lig kev cai los yog tias ib co khaub tshawm los tuav peb no, peb cov niag khaub tshawm ntawd puas zoo no na yom. Hais txog ntawm qhov no mas peb twb pom lawm hais tias muaj ib txhia Hmoob yeej tau los mus thuam Hmoob tias Hmoob cov kab lig kev cai ntawd ces yog dev npua cai xwb, nws tsis yog ib co kab lig kev cai zoo dab tsi. Tsis tas li ntawd los tseem yog ib co kab lig kev cai uas poob qab thiab tsis vam meej no los mas. Mas nyob rau ntawm Hmoob cov kab lig kev cai no mas nws kuj yog ib co uas Hmoob tsis tau muab coj los mus tso kom nws muaj qij muaj dua los yog hais tias kom nws organize no na. Mas yog li ntawd nws tseem yuav toob kas kom muaj kev txim kho coj los mus tso kom muaj qij muaj dua kom organize mas thiaj li yuav zoo. Tab sis txawm yog li ntawd los nws kuj tsis txhais tau tias nws yog ib yam phem phem npaum li peb cov Hmoob uas tau los mus thuam peb cov kab lig kev cai no thiab no na yom. Mas yog li ntawd Hmoob cov khaub tshawm yeej yog ib co uas nws muaj qhov zoo ntau nyob rau hauv. Tsis tas li ntawd Hmoob txoj kev ntseeg los nws yeej ib txoj uas muaj qhov zoo ntau nyob rau hauv no na. Vim hais tias Hmoob txoj kev ntseeg no nws yog ib txoj uas los mus roos txoj kev ua neeg no na, nws tsis zoo li txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus ntawd no. Mas ces kuv muab tham li no nej thiaj to taub. Xws li peb Hmoob txoj kev ntseeg no mas peb paub hais tias thaum ib tug neeg yug los no peb yuav ua li cas rau. Thaum tus neeg ntawd ho mus sib yuav mus pib nws lub neej mus muaj txij muaj nkawm no peb yuav ua li cas rau. Thaum tus neeg ntawd ho muaj mob muaj nkeeg peb yuav ua li cas rau. Thaum tus neeg ntawd ho muaj ploj muaj tuag lawm peb ho ua li cas rau no ces peb yeej muaj lub paus mus rau lub ntsis los mus lim cov txheej txheem zoo li no rau tus tib neeg no no. Nws tsis zoo li txoj kev ntseeg dab Yahweh es nws tsis muaj qab muaj hau li es qhov twg los thov dab Yahweh rau nkaus xwb no na. Mas yog li ntawd qhov no thiaj yog ib qho zoo heev rau ntawm Hmoob txoj kev ntseeg, yeej vim nws los roos los tuav ib tug neeg no txoj sia txoj kev ua neeg nyob rau lub neej no no na. Dua li ntawd lawm mas Hmoob txoj kev ntseeg tsis yog ib txoj kev ntseeg uas los mus ntseeg tib tug dab li tus dab Yahweh no ntawm txoj kev ntseeg Christianity no no na. Mas cov me nyuam saub uas niaj hnub no tuaj qw qw nyob rau saum YouTube no twb tsis paub hais tias Hmoob txoj kev ntseeg yog zoo li cas, ho lawv txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yahweh ntawd yog zoo li cas no. Mas nyob rau ntawm txoj kev ntseeg dab Yahweh no mas lawv hais tias lawv yog ib txoj kev ntseeg uas ntseeg tib tug tswv xwb no los mas yom, uas lawv hu tias monotheism los yog tias monotheistic no. Ho Hmoob txoj kev ntseeg no mas nws yog ib txoj uas lawv hu tias polytheistic los yog tias polytheism no. Mas cov tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no uas ntseeg rau txoj kev ntseeg lawv hu tias polytheism no mas muaj coob na, nws tsis yog Hmoob nkaus xwb os. Mas cov kev ntseeg zoo li no mas nws yog ib co kev ntseeg uas nws ntseeg ntau ntau tus tswv, nws tsis yog ntseeg tib tug tswv xwb no na yom. Tab sis nyob rau ntawm txoj kev ntseeg dab Yahweh uas yog Christianity no mas lawv los mus khav hais tias lawv ntseeg tib tug tswv xwb, tus ntawd ces yog Vajtswv los yog tias Yahweh xwb. Tab sis thaum peb mus rheeb lawv txoj kev ntseeg no ces peb yeej pom tau tias qhov ntawd mas lawv dag, lawv yeej ntseeg ntau ntau tus tswv ib yam thiab no na. Xws li peb mus rheeb lawv cov keeb kwm los mus mas nws zoo li no. Nyob rau ntawm lo lus Israel los yog tias lo lus lawv muab coj los mus sawv cev rau lub teb chaws Israel no mas nws yog los ntawm cov dab uas lawv pe hawm txheej thaum ub los mus no. Xws li nyob rau puag txheej thaum ub ntawd mas cov neeg nyob rau Suam teb chaws no lawv pe ib tug poj dab lub npe hu ua Isis no no na. Ces tom qab no yawg Akhenaten no sawv los mus ces nws hais tias, o, yus ib haiv neeg es yuav los mus pe ib niag poj dab hu ua Isis no mas tsis haib no ces nws muab hloov los mus rau txoj kev ntseeg pe niag yawg uas dab lub npe hu ua Amun Ra no. Ces tom qab Amun Ra tas ces lawv mam li ho los hloov los mus pe tus dab lawv hu ua El no na. Mas tus dab El no ces yog los ntawm cov neeg Kananais nyob rau sab teb chaws ntawd uas yog ib yam li Elohim tej no, El Shaddai tej no tuaj mus no na. Mas yog li ntawd tom qab no lawv los mus muaj teb muaj chaw ces lawv mam los muab peb tug dab no lub npe coj los mus sib koom ua ke, xws li Isis no ces yog Is, ces Ra, Amun Ra no ces los ntawm qhov Ra ces los El no rau ces mam li ua Israel no na. Dhau li ntawd lawm lawv tseem pe niag dab hli thiab. Mas niag dab hli no ces yog niag Mauxes ntawd, niag Mauxes nws yog ib tug uas representation rau ntawm niag dab hli uas lawv hu tias moon cult no na. Yeej vim li no nej thiaj pom tau tias Mauxes cov duab mas lawv muab kos Mauxes tuaj kub no na. Mas tus kub ntawm Mauxes lub taub hau ntawm cov duab lawv kos ntawd mas nws tsis txhais tau tias yog tuaj ob niag kub rau ntawm lub taub hau ntawd no, tab sis nws yog ib qho sawv cev ntawm lub hli uas thaum lub hli nqig es nws kauv los mus zoo nkaus ib tug kub ntawd na. Ces yog li ntawd Mauxes yog ib tug sawv cev los yog tias ib tug symbol ntawm tus moon cult los yog tias tus dab ntawm lub hli no no. Yeej vim li no nej thiaj pom tau tias cov neeg Ixayees no mas lawv suav ib hnub no mas lawv tsis yog suav thaum sawv ntxov mus rau yav tsaus ntuj ntawd rov qab los rau sawv ntxov na. Lawv pib thaum yav tsaus ntuj ntawd mus rau yav sawv ntxov rov qab los rau tsaus ntuj no na. Ces rau cov neeg Ixayees no mas ib hnub no mas nws pib li thaum 6 moo tsaus ntuj ntawd mus rov qab los mus txog rau 6 moo tsaus ntuj no. Yeej vim li no mas lawv thiaj ua lawv qhov kev ntseeg uas lawv hu tias Sabbath no na, rau yav hmo ntuj no na. Tab sis txawm yog li ntawd los niaj hnub no lawv los mus aws hais tias lawv txoj kev ntseeg mas nws yog ib txoj kev ntseeg uas yog monotheism, uas yog txhais tau tias yog ntseeg tib tug tswv uas yog Vajtswv xwb no na. Mas txoj kev ntseeg monotheism los yog tias ntseeg tib tug tswv no mas nws yog ib txoj kev ntseeg uas siab nqaim nqaim, xam xam khib, qia qia dub no. Yog li ntawd txoj kev ntseeg no thiaj txwv tsis pub lawv cov neeg uas mus ntseeg txoj kev ntseeg no mus pe hawm lwm tus tswv los yog tias mus koom nrog lwm pab lwm pawg pe hawm lawv tej tswv los yog tias mus nrog lawv ua lawv tej khauv tshawm ntawd no na. Tsis tas li ntawd xwb, lawv tus dab Vajtswv Yahweh no yeej hais meej meej rau hauv Vajluskub hais tias nws mas yog ib tug xam khib heev li mas nws khib lawv heev li mas nws tsis kam lawv mus pe hawm lwm tus li no na. Ces yog li no txoj kev ntseeg no yog ib txoj kev ntseeg khib xeeb, qia dub, siab nqaim siab me no. Ho cov kev ntseeg hu ua polytheism li Hmoob txoj no mas nws yog ib cov kev ntseeg uas siab loj siab dav, nws tsis muaj kev xam khib nyob rau hauv. Ces koj yuav mus pe hawm tus tswv twg los tau, ho koj yuav mus koom nrog lwm pab lwm pawg ua lawv cov kab lig kev cai los yeej tau tag nrho, tsis muaj teeb meem dab tsi no na. Mas yog li ntawd Hmoob txoj kev ntseeg, Hmoob thiaj ntseeg ntau ntau tus tswv xws li tswv ntuj, Yawm Saub, tim tswv, ib lub roob muaj ib tug tim tswv, ib lub hav nws muaj nws ib tug tim tswv, ib lub pas dej nws muaj nws ib tug tim tswv, ib lub zos nyias muaj nyias tim tswv. Mas lub ntiaj teb no muaj ntau tus tim tswv, ces cov tim tswv no nyias ua nyias qhov hauj lwm los tuav lub ntiaj teb no thiaj nyob tau zoo li no no. Es yog li ntawd ob txoj kev ntseeg no nws sib txawv li no no na yom. Tab sis txawm li cas los xij kuv xav kom sawv daws to taub hais tias txhob muab kev ntseeg coj los ua ib qho saib hlob. Kev ntseeg no nws yeej muaj qhov zoo thiab tab sis tsis txhob muab coj los ua qhov naj npawb ib rau ntawm koj lub neej na, es koj yuav mus muab koj lub neej txoj sia ib puas tsav yam ntawm koj coj mus cog rau txoj kev ntseeg ntawd nkaus nkaus xwb no na. Yog koj ua li no ces koj yog ib tug neeg uas nws tsis muaj kev vam meej thiab koj yuav tsis muaj peev xwm los mus caum tau txoj kev vam meej nrog neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Vim tias yog koj coj li ntawd ne ces koj yuav muab ntaus nqi hais tias ib qho ob qho los yog dab xwb no na yom. Xws li peb twb pom tau tias nyob rau txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no mas ib puas tsav yam yog dab tag nrho xwb. Kev sib nrauj sib tso los yog dab, kev sib cav sib ceg los yog dab, kev hais lus phem los yog dab, kev mob siab los yog dab, kev ua plees ua yi los yog dab, kev sib ntaus sib tua los yog dab, kev mob kev nkeeg los yog dab, ces txhua yam los yog dab tag nrho huv li no tuaj thiab lauj no. Ho cov uas tseem coj Hmoob kab lig kev cai nruj nruj ntawd los qhov twg los yog dab xwb. Mus tom tej los loj xov tshav dab, ntog xwb los loj xov poob plig, ib nyuag muaj mob xwb los nim yog raug dab tib si lawm thiab no ces qhov twg los zoo nkaus li yog dab rau peb nkaus nkaus xwb. Mas yog peb yog ib co neeg uas peb thwm dab loj loj li no thiab peb coj kev ntseeg nruj nruj ces peb yuav tsis vam meej na. Muab piv txwv rau nej hais tias haiv neeg Amish na, twb ua li kuv hais tas ntawd rau nej lawm yom. Lawv yog ib co neeg uas ntseeg kev ntseeg nruj nruj tas zog mas lawv yeej tsis xam maj los mus siv technology li. Kev kawm ntaub kawm ntawv no mas lawv yeej muaj lawv cov tsev kawm ntawv tab sis lawv yeej tsis kawm kom siab tshaj hoob tsib rov saud li no ces lawv txoj kev ua neej poob qab deb heev li no na. Mas cov tib neeg los mus tuav txoj kev ntseeg nruj nruj li no es tsis los mus nrhiav kev kawm li no ces lawv yeej tsis muaj kev vam meej na. Ho cov Meskas dawb no tos lawv vam meej los txawm yog lawv muaj kev ntseeg los lawv yeej muaj kev kawm kom siab tshaj plaws kom loj tshaj plaws no lawv thiaj yog ib co neeg vam meej os. Mas yog li ntawd peb yuav tsum yog ib co neeg xyaum tig los mus focus rau txoj kev kawm, los mus focus rau txoj kev khwv noj khwv haus, los mus nrog luag sib tw txoj kev ua neeg no mas peb thiaj yog ib co neeg uas yuav vam meej tau. Es cia txoj kev ntseeg no los ua ib qho txhawb rau yus xwb, tab sis txhob cia txoj kev ntseeg no los control yus es yuav ua neej dai rawv rau txoj kev ntseeg no xwb es muab txhua tsav txhua yam tso tom qab kom tas no na yom. Yog li ntawd no txoj kev ua neej no nws ho tseem ceeb zoo li cas rau peb? Raws li kuv txoj kev xav thiab kuv txoj kev pom mas nws tsis muaj ntau kiag na. Nws muaj plaub nqe loj loj los yog cas plaub qho theme li no rau peb xwb. Qhov thib ib, peb yuav tsum muaj kev hlub, kev hlub yuav tsum nyob nrog nraim peb, peb yuav tsum muaj kev sib fwm, kev sib koom siab. Mas kev hlub yog ib qho uas yuav los mus tuav peb ua ib pab ib pawg tau na. Dhau ntawm kev hlub lawm, qhov thib ob tuaj mus yog qhov peb yuav tsum muaj kev txawj kev ntse. Kev txawj kev ntse no yog yuav tsum los ntawm kev kawm, nws tsis yog tias peb nyob nyob peb txawm yuav txawj yuav ntse. Txhua yam no peb yuav tsum tau mus kawm peb thiaj paub, peb thiaj txawj, peb thiaj ntse. Txawm yog koj yog ib tug neeg koj twb yug los lawm es koj yeej muaj txoj kev paub kev ntse me ntsis lawm los koj yeej yuav tsum tau kawm ntxiv thiab mas koj thiaj paub, koj thiaj txawj, koj thiaj ntse. Tsis yog tias koj yug los li cas es koj cia li yuav li ntawd xwb ces koj txawm yuav txawj yuav ntse, nws tsis yog li ntawd. Qhov thib peb tuaj mus nws yog txoj kev muaj nyiaj muaj txiaj, yog txoj kev muaj txiag nplua nuj ntawd. Peb ua ib co neeg peb yuav tsum xyaum kom muaj nyiaj muaj txiaj, muaj txiag nplua nuj, es peb ua dab tsi peb thiaj ua tau. Nyiaj txiag yog qhov uas yuav los mus txhawb nqa peb, nyiaj txiag yog tus pob txha nrab qaum uas yuav los mus txhawb nqa rau yam peb ua ntawd. Nyiaj txiag yog lub zog rau ib puas tsav yam ntawd rau peb. Dhau li ntawd lawm thaum peb tau peb qho no lawm, qhov kawg ces tsuas yog kev los mus ua nom ua tswv xwb. Ces yog koj muaj nyiaj muaj txiaj, koj muaj kev kawm, koj muaj kev hlub lawm ces qhov koj yuav ua ntxiv ntawd ces yog kev ua nom ua tswv lawm xwb. Yeeb vim li no peb thiaj pom tau tias cov neeg muaj txiag nplua nuj lawm, qhov lawv ntshaw tshaj plaws ces yog rov los ua nom ua tswv, yog yuav los mus tuav lub hwj chim, yog qhov power ntawd xwb. Mas plaub nqe no yog plaub nqe tseem ceeb nyob rau txoj kev ua neeg. Es peb yuav tsum pom li no, peb yuav tsum los mus caum plaub nqe lus no, mas peb thiaj li yog ib tug neeg uas yuav los mus muaj kev vam meej thiab nrog tau neeg nyob ntiaj teb no sib twm txoj kev ua neej no na. Mas yog li no kuv muab daim video no tham coj los tso tseg li no xwb es kuv cia siab tias kuv cov lus no yuav pab tau nej kom nej to taub tias nej yog leej twg, nej cov kev ntseeg ntawd tseem ceeb li cas rau nej. Puas tsim nyog nej muab txoj kev ntseeg no ua ib qho kev saib hlob rau nej es nej yuav muab txhua yam no tso tuaj tom qab? Thiab Thiab tsis tas li ntawd, yam twg ntawm txoj kev ua neej no nws tseem ceeb heev rau peb thiab kom peb yuav tsum ua neej caum tej yam ntawd es peb thiaj li yog ib cov neeg uas vam meej tawg paj txi txiv no na. Yog li ntawd nyob zoo nej txhua leej txhua tus, peb mam rov qab sib ntsib rau lwm daim video.